mida sa Siim Ilves rääkis päikseautodest. Tere, minä olen Karolin ja ma olen startupi Mastermindi asutaja ja ma osalesin ka esimeses Vista lennus. Ja ma arvan, et minu soovitus sellele Vista lennu lastele on, et kuna prototüüpimise teekond on väga pikk, siis ära anna kunagi alla ja et sul on vaja kannatust, kuna kõik asjad ei pruugi toimida kohe esimesel korral, nii et sul on vaja testida, prototüüpida ja küsida nõu. No.